Dapot nukarin ke painturu, Ginu, nune keka? Ika ausan mu la naman ding makasalanan. King uli mi, peparikil mi ing kekang bugtung a Anak, e Jesucristong Ginu mi. king lalung mapait a kamatayan. Wa, uli ning kasalanan mi, mete ya king krus, dapot uli na naman ning pamanalig mi, king lasa na't kamatayan, at king kapamilatan nang San Nicolas ning Tolentino, a kekeng patulunan, dururup king pasibayu king mal mung arapan, at manyawad kaming kapatawaran king dakal ming kasalanan. Kayantabe na ning matibe ming pamagnasang e na mi kakasalang pasibayu. Panalangin king aldo-aldo. O maligayang San Nicolas ning Tolentino, a king kapamilatan nang tinape, mala dakal lang taung kinayap. Aduan ming mamilatan ka sana kekami king Dios, ba ming tanggapan ing kapaldanan da ring kaladua mi, a mibalut na king kasalanan. Dururup kami keka king kapamilatan na nining novena, ban king uli ning masikan mung kasaupan, pakiramdaman na ning Dios iting kekaming kayaduanan. Ipanigapu ming aduan keka, ing tanggapan mu kami sa lalam ning kekang kalingwanan at pamilatan. Para kekami king Dios, ing patawaran na la ing kasalanan mi, at ipagkalub ne ing grasyang aduan mi. E mu sa sasakwil iting karalungan mi, kalaguran ming patulunan, nune ayapan mung saupan mu kami king Dios. Iti yang aduan mi mu naman king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kambe ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Sinabi ning Dios, "Gawan taya ing tau, kalarawan tamu, agpang king kekatamung wangis, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad." Ing Dios lelangan ne ing tau kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne, lalaki't babai, lelangan na la. Ing Dios pepanuanan na la, at ngana karela, "Pasipamunga kayu, magparakal kayu, kapuan ye ing labuad, at kekayu yang supilan. Sakupan yu ra ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad." Sinabi na naman ning Dios, "Lawan yu, babie ku kekayu ring sablang tanaman a mikabini a atyu babo ning kabilugan a labuad. Ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, bang maging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang saging tanaman bilang pekamamangan da. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios ikit ne ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selesyan ing abak, ing kanam aldo. Panalangin. Mapaglunus at malam a Dios, king uyab ning tune mung kalam, pagkalub mung pauranan ing yatu king panaun, ban mipasamunga la ring tanaman. Ing tau naman king keyalang pasalamat kening dapat mung mayap, at pauli ning mikalaput ya ing pusu king dewa ka ning kasalanan, birian ne mung pepalawe at e pepamungan ding tanaman. Dusang tapat king keyang kasalanan. Dapot king uli ning matimbang nang pamamilatan ning bini mung kaluguran, i San Nicolas ning Tolentino, ipagkalub mung pepabal ing panulu king yatu, at ing kasaunan ding tau, ban lubus dang purian at samban king kapamilanman. Amen. Pari ning Ginu, pasalamatan ye at purian ing Ginu. Pari ning Ginu, pasalamatan ye at purian ing Ginu. Ikayung banal at mapakumbabang pusu, parangalan ye ing Ginu. Pasalamatan ye at purian ing Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Pari ning Ginu, pasalamatan ye at purian ing Ginu. Ipanalangin mu kami, O patulunan ming San Nicolas. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kang San Nicolas ning Tolentino a kekeng patulunan, binye ming sala mu king kekang balayan. Gewa ming pastul ning kekang balayan, ban pakanan na la ring kekang kawan, kapamilatan ning amanu, at ituru kapamilatan ning alimbawa. Saupan mu kami ngeni kapamilatan da ring keyang panalangin, ban manatili kaming tapat king kasalpantayanan a penaral na, at tuki king bie a pepakit na, anting uliran para kekami. Iti aduan mi ngan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kambe ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing amanu ning Dios. Abe tala pu ding kapagnasan para keting misa. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Irene Cruz, Elena Castro, JR and Jonah Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jen Castro, Ning Faharit, Ronnie Gatus. Weng Maglalang, Juanito, Melissa, Jamie, and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Krisen and Christopher Cuenco, Kim Jomark, Maricar and Marshall Mariano, Yuan Peiji, Mitoni, Randy, and CJ Pebrero, Bailen Cuenco, Serrano and Malig family, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Clear Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Sebastian family, Fontanos family, Ocampo family, CFT family, Sel Gosyoko, Al and Rowena Mercado, Hermisa and Andrew Maninang, John Paul and Catherine Maninang, Maxen Chua, Alfredo Kayanan, Joe Rivera, Kenneth De Leon, Riven James and Mark John Pineda, Jomar and John Matthew Rivera, Hart and Hasmin Magtoto, Miguel Olchondra, Carlos Kasupanan, Connie Garcia, Chris Sar Kulala, Domingo Gozum, Ocampo family, Herming and Tess Ernest and Karen, Erwin and Maricar, Alison, Carhen Claire, Casimiro Evo, Alexandria Mavis, Roque family, Andrew and Hala, Sydney and Zian, Sylvia and Rudy David, Jeff and Roxanne Ginto, Reniel and Marie David, Romeo and Remedios Calo, Sharon, Camille, Aliyah David, Alvin Calo, John Ali Estrella, Joseph and Anna Lee Estrella, Torres Estrella and Calo family, Nancy Mercado, Crisa Ignacio, Joe Rivero, Denzel Rillorasa, Rose Rivera, Nena Coronel, Peña family, Estelita Layog, Clarissa Alvarado, Cherry Bailey, Bernabe Poyawan, Fernando and Poyawan family, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, Jimmy and Lou David, Jun Tolentino, Manuel Epifania, Doc Mike and Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanita, Jaime and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, John John, Jolly, Javier David, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard, Anna King, Eric Dutz, Joe Tantenco, Nereo Tantenco, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Santiago and Lulu family. Kapasalamatan da ri Santiago and family, Linda Sanchez and family, Jimmy Sanchez and family, JR and Gemma Cancio, Irene Cruz, Elana Castro, Cochon family, Roland and Myra Sanchez, Maricar, Mary Kate and Iris, Sunny and Grace Gasa, Marisa and John Michael Gasa, Queenie and John Luciano Gasa, Francis Gasa, Jeremy Gasa, Remy Babauta, Aurelia and Philip Babauta, Elisa and Olimpio Cadiz, Christy and Bong Kiambao, Anthony Babauta, Darling and Dennis Palma, Abigail and Ken Nudo, Daisy and Josh Vicente, Corazon Vitug and family, Arcel, Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Alicia, Ryan, Sam, Lito Gilas, De Los Santos sisters, Hil and Malu De Los Santos, Juanito Vitug and family, Esting and Tess Estrella and family, Marieta Mendoza and family, Jomet and Mira Navarro and family. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apinwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Pay and Chris Santiago, Soriano family, John Sebastian and King Jacob Soriano, Marilyn Hinco, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle, Justin Hinco, Jay and Tay Ocampo, Leo and Truth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody and Gabriel and Micaela Young, Dewey and Rene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and Jancel Paul Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Jose Marie David, Crystal Jean Sason, Ed Christopher David, Betty Ong, Rosie Yumul, Mark Henner Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, June Artus, Lara Joyce Maglalang, Monet Loy, John Loy, Loy Jr., Martha's Group, Arnold, John, Wilfred, and Yvette Salas, Dolor, Heidi, and Lutgarda Sanchez, George, Flora, Dave, Michael, and Nancy Tambalo, Teresita Roque, doctors, employees, and patients of Pampanga Medical Specialist Hospital, Ryan Dizon, Emily and Lucille Vitug, Pilar Ocampo, Francis Joy Ocampo, Bernard Sibug, John Paulo, Ralph Malcolm, Joan and Edgar David, Fatima and Fredelito Ruezo, Mark Angelo and Maria Angelica Nirik, Mary Jamie and Richard Paulo, Danica Dane Dimla, Michelle and Joseph Layug, Cheryl Ann Capati, Christian and Jesselyn Ignacio, Rowan and Donna Marie Santiago, Jocelyn Flores, Jerry Bacani and Jerby Bacani, Jean Bitug, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan. Para king malalagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, George Cinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstain, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Avelina Ramos, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosa Deirit, Marcelina Layug, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Fermin Manansala, Jenalyn Bibera, Lilian Sembrano, Romeo Jordan Alonso, Flora Tambalo, Rita Mendoza, Mark Angelo Mendoza, Remedios Asuncion, Michael, Manilyn, Russell, Eddie, and Kember Mendoza, Manuel Pacay, Roger Marites, Margarita, Jobel Eiras, Ashley Isabel Sebastian, Roel Maglalang, Enzo Gabriel Ocampo, Dax Castro, Teresita Roque, Edelwina Roque, Dionisio Cuenco, Jovencia Rivera, Dominga Barbo, Annette Laquindanum, Pilipinas and Venice Guanlao, Edmond Guevara Sr., Edilberto Gosioco, Gian Tiamson, Juel Ann David, Karen Belen, April Aquino, Lucila De Leon, Lilia Caneco, Crisel Ayala, Jovita David, Esperanza David, Epifania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Reynaldo, Bensi David, Angelina Tantenco, Victor, Myra, and Martin Tantenco, Rodrigo Sudaria, Karen Malig and family, Emilita Jonas, Erin Jane, Jun Rivera, Erica Elaine Maurice de Mesa. Para king kapaldanan da Ririno Gaza, Sheena Camaya, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Rita Mendoza, Mark Angelo Mendoza, Irene Kiambao, Aprilin Antonio, Fernando Bong Dangnan, Mr. Stanislao Dizon Jr., Nila Manabat, Celedonio Manabat, Maricon Swing. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Jomer, Aleo, Adela, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sunny, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marilyn, Anastasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa, Ginto, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfleda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Feliza, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rafi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Chomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Avelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Melchor, Nenita, Haroling, Joel, Fe, Simeon, Maria, Apolonio, Domingo, Carlos, Salvador, Rey, Filomena, Segundina, Abelardo, Ofelia, Faustino, Eufrasia, Ruperto Senior, Dolores, Marcelino, Casimiro, Cipriano, Segundo, Nieves, Dolorosa Garcia, Graciel, Ner, Rita Ocampo, Lamberto, Edgar, Claire Frances, Clarita, JC Drenz, Maria David, Alejandro, Pedro, Serafia, Amphil, Joe, Abelardo, Zenaida, Corazon, Dolorosa, Emmanuel, Edwin Calma, Alodia, Angel, Joel, Pablo, Josefina, Maria, Pablo Senior and Junior, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Gaudencio, Florencia, Alejandro, Jasper, Charles, Jacinto, Marisa, Filmer, Miguel, Pasencia, Berta, Annie, John King, Marivic, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Jesse, Humbelina, Among Popong, Ronnie, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Dominga, George, Gregorio, Maylene, Magdalena, Romeo, Diosdado, Pio Quinto, Florendo, Gloria, Soledad, Pedro, Natividad Serrano, Danilo, Martin, Leonides, Amparo, Teresita, Catalina, Rufina, Maria, Abelardo Senior, Reynaldo, Francisco, Emily, Natividad, Danilo, Camilo, Dominga, Maureen, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dolores, Dominga, Abraham, Josefina, Dante, Darwin, Dominador, Carmen, Libertado, Ernesto. Maria, Emmanuel, Francisco, Maria, Enorosa, Alfredo, Aurora, Rodrigo, Rochi, Gertrudes, Carlos, Salome, Seferino, Jacob, Matthew, Salvador, Beatriz, Bienvenida, Faustino, Norberto, Lazaro, Elvira, Shirley, Edilberto, Eduardo, Feliza, Roque, Francisca, Greco, Maria, Santiago, Virginia, Narding, Zenny, Mariano, Librada, Tito Gasa, Victor, Reina, Nicolasa, Rufo Kembao Senior, Rufo Kembao Junior, Daniel, Veronica, Edward Senior and Junior, Kelly May, Rosario, Carmelino, Randy, Ricky, Marciano, Elidia, Fermin Senior, Edison, Mario, Paterno, Miguela, Vicente, Paterno Govi, Salvador, Jeromina, Ernesto, Antonio, Rosario, Mariano, Paula, Cornelio, Sergia, Hermogena, Abraham, Josefina, Malu, Fernando, Randy, Francisco, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Charlie, Jomer, Carlos, Rafi, Victoria, Paulina, Logan, Maxi, Mariano, Licario, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Anable, Antonio, Peter, Willie, Marianito, Hilario, Adelaida, Salvador, Consuelo, Antonio, Trinidad, Beatriz, Rodolfo, Maxima, Tomas, Matthew, Eleuterio, Flaviana, Macario, Dalisay, Alan, Diosdado Senior, Paula, Venancia, Teodora, Angel, Ronald, at ring meyang bie tang kapatad kung purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik at mitmung kababan, ibuklat tala ring pusu tamu king Dios, ibuklat tamu ing pamisip tamu king Ginu, at malugud pakiramdaman nanu man ing buri nang sabian kekatamu king aldo-aldo pamibie-bie tamu. Tahimik tamu pu saguling makiramdam, makabuklat a pusu king Dios a Ginu tamu. O Ginung Jesus, ibuklat mu ke pusu king kekang amanu ning lugud at pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ibuklat mu ke kaisipan, ba ming akit ing dakal mung grasya para kekami ngan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ibuklat mu ke gamat karing kapatad ming mangailangan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, panayan mu keng mibuklat keka, karing tau, at king sablang tutu, matikdi at mayap. Bustan mung ibuklat no ring balugbug mi ning kekang Espiritu, king makatimawang amanu ning kekang Anak, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasa agpang king libru ning Isaias. Sabian yu king ninuman miminalub, siknangan ing lub mu, at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kang iligtas. Datang ya, ban ding kekang kalaban, keya lang parusan. Manakit la ding bulag, at makaramdam la ding maklak. Ding pile, lundag la't tumerak, at kulisak la ding pipi ing tula ra. Magus ing danum libutad ding desierto, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at kumatmu yang sibul ing malanging gabun, ing amanu ning Dios. Potang ing Dios nang Jacob mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing matitimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pasalan na la mata ring bulag, babangun na la ring mebigu. Ing Ginu kaluguran na la ring makatuliran, ing Ginu ingatan na la ring dayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan na la ring mengabalu at mengaulila. Dapot ing balak ding marawak lilipunan na. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man, ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. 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 Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, antimong talapanaliwa king Ginu tamung Jesucristo, a Ginu ning ligaya, sukat kong parehu lawe karing tau. Alimbawa, ing metung a taung makapiblas masanting at makisingsing gintu, linub ya king kekong sinagoga. Kayagnan na, dinatang ne ing metung a pakakalulung galut-galut a pamimalan. Nung lalu yeng atensyunan ing taung makapiblas masanting at sabian yu kaya, "Keni ko pu lukluk, masanting yeng luklukan a ini." Dapot king taung pakakalulu at galut-galut a imalan, ngayung sumabi, "Keta na ka mu talakad," o kaya, "Lukluk na ka mu king lande," e ko maging parehu lawe at mali ko panugali. Lawan yu, kaluguran kung kapatad, ding lalawan nang pakakalulu ning yatu, ila ring pinili ning Dios para mibandi la king kasalpantayanan at magkamit king kayarian a pengaku na karing malugud keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesus, penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios, pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwang sakit at kapanandaman. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat king distrito ning Tiro, linabas ya Sidon, at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re kaya ing metung a lalaking maklak at pipi, at inawad da king i Jesus itumpak na sa ring gamat na kaniting lalaki. Kelilwan neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau. Binili no ring taliri na karing balugbug ning pipi, linura ya, at saka ne tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat ka." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau ing e ra panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilan no babawal, kanita ra lalung pamalita. Mengapamulala lang e mu nanu, at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na. Makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya king Ebanghelyu nang San Marco, chapter 7, verses 31 to 37. Kuwentu ya nung makananu neng inulu ning Ginu ing metung a maklak at pipi. Dakal ta na ababasa at daramdaman kuwentu nung makananu yang manulu ing Ginu. Mialiwa lang klase reng uluan na, atin nang maklak, atin nang bulag, atin nang mete, atin nang masakit, leprosuan, atin nang daranup, atin nang mialiwa la. At nung lon taya at pagaralan ing estilu ning pamanulu ning Ginu, nanung paralan na, nanung gagawan na, nanung sistema na, nanung estilu na king pamanulu, e ta manakit common ground. Ala yang metung a sistema ing Ginu nung makananu nong uluan ding mialiwang masakit. Mialiwa balang sitwasyun. Neng kai, e no man puntan, e no man batyon ding masakit, magsalita ya mu. At tandanan ye itang anak nang dalagita ning metung a Romanung sundalo. Tutuki ne king bale na, ba neng uluan ing anak na, "E na kailangan," ngana ning Ginu, "sabian ku namu maulu ya." At sinabi na, meulu ya pin king lagnat na. Neng kai naman, interview no pa. Itang bulag a Bartimeo, kitnan ne pa, "Palage mu agawa ku ini, nanung buri mung gawan ku keka, para nanu ing gagawan ku keka?" Neng kai e no man pansin, lalatyan no pa. Kalupa na itang metung babaing dayuhan taga Cana. Pemaramdaman ne pa, "Ay, e ustung ibie ing pamangan da ring anak karing asu, mako na ka ken, e da ka kalahi," ngana. Pero bandang tauli, melunus ya rin, uli na ning maragul nang kasalpantayanan ning babai, binindisyunan ne, at mibie ing anyadua na. Neng kai e no man pansin, ay itang metung babaing alang tuknang dara ya, pilan nang banua, tigkil ne mu, apansinan ning Ginung ating tinagkil kaya. Kaybat ngana mu, binindisyunan ne, "Kasalpantayanan mu, linigtas na ka," meko ing babaing meulu keng sakit na. Keng sitwasyun pu ngeni, aliwa na ne naman style ing Ginu. Madetalye ya. Kewani ne pa karing dakal a tau, tela na ne balugbug, dinura ya, tela ne dila. Ay, nung ating COVID kanita, mebawal ya ing Ginu. Mialiwang sistema, mialiwang paralan. E ta manakit, metung mung style king pamanulu na ning Ginu. E ne kalupang Among Rao neng maghumilya ya, balu mu ing introduction, "Kumusta ko pu?" Balu mu ing ending, magkwentu yang tutu. Ing Ginu e makanyan. Mialiwa ya paralan at sistema ing Ginu. Pero ing mensahe na ketang bulag, ya naman ing sasabian na kekatamu ngeni. Ya mu kabud ing mensahe na, ngana, "Mibuklat kayu. Be open. Ephphatha," ngana king Hebreo. E ko makasara, makabuklat ko sana parati. Ining paganaka at sasabian na ning Ginu kekatamu. E ta sana makasara kalupa da ring Pariseo. E la mu makasara, makakandadu la pa. Dapat makanini, dapat makanyan, dapat makanini. Istung linwal karin, e da na balu. Sabian na ning Ginu, "Be open." Makabuklat ko sana, makabuklat pusu, makabuklat pamisip, bayung akit at tanggapan ing mialiwang grasya ampong bendisyun na ning Dios, na e yu balu kapilan datang, e yu balu makananu datang, e yu balu bigla na mung datang king bie tamu, potang e ta asahan. Anya dapat parati tamung makabuklat king paralan at sorpresa na ning Ginu kekatamu. Kadta na mangapamulala, kadta na pupuri at pasalamat, potang datangan na katamu ning grasya na ning Dios. Nanung buri nang sabian nining be opened? Manatili kong makabuklat king paralan ning Ginu. Simple mu pu, adwa mu. Mumuna ini. E ko maging predictable. Balu yu ing buri sabian ning predictable? Itamung tau neng kai, masyadu tanang predictable. Lon da katamu mu ring tau, balu da na nanung gawan tamu. O lon me kai, siguradu kung mimua ya kanyan, mimua ka pin. O siguradung tumabug ya yan, tumabug ya pin. O siguradung mako ne kanyan yan, mako ya pin. Tang makanyan, masyadu tanang predictable, balu mung tambing nang gawa na, nang isipan na. E makanyan, ngana ning Ginu. Dapat unpredictable kayu, uling ing Dios, unpredictable ya. E mu balu, makananu, o nanu, o kapilan, o makananu yang lunto kekatamu. Unpredictable. Metung alimbawa, reng politiko. Very predictable la. Balu mu nang balu nanung gawan da. O, balu mu na kanyan, pagawa lang tarpaulin. Aro, manakit ta nang tarpaulin maski nukarin. Palitratu la, ing kanadang litratu, anyang 18 years old la pa, anggang 81 years old na la. Mangaku lang maging maganaka karing e gana-gana. Pagawa da katangan bale kanu libre. Arian da ing kurakot keti Pilipinas. Nanu la ngan pangaku, uling malapit na ing eleksyon. Predictable la ngan. Balamu ing tutuking pinunu, dapat kaapelyidu ne nitang dating pinunu. Dapat kamag-anak ne, nung e asawa, anak, o kabit ne, kapat na neng kabit siguru. Ta makanyan. Sane ta na karela, balu ta na lang balu. Very predictable la. Ing sakit na, agad ta naman pautu karela. Buboto ta la pa, anya anggaman ngeni, magkasakit tamu. E ta sana maging predictable. Uling ing Dios tamu, very unpredictable ya. Daratang ya potang e ta asahan, king paralan e ta balu, at king sistemang e ta sane. Mabigla na katamu mu king grasya na ning Dios kekatamu. Amen? Amen. Kadua, e ta dapat magsalitang tapus. Be open, buri nang sabian, makasadya ka, nanu man malyari. E ka magsalitang tapus. E tamu Dios. Ing Dios mu yang ating upayang magsalitang tapus, ya na ini, makanyan na ini, tapus na. Itamu ali, lelangan na katamu mu. E ta ya sabing yari na, e ta ya sabing makanyan na. E ta magsalitang tapus, yang amanuan nang be open ita. Alimbawa, kematen ka, "Yari na ing yatu kanaku, mete ka." Malay mu, kaybat na ning kamatayan, pakit ya keka ing Dios, aliwang sistema, aliwang paralan, nung makananu kang mieng pasibayu. Mesira ing relasyun yu, mesira ing familia mu. Oh, meka mesira. Ali, ali, e ka magsalitang tapus. Malay mu keng paralan a yan, ituru na ning Dios keka, nanung tutuki mung akbang king bie. Ngeni magpandemya tamu, ating masakit, anu karakal mamamate, nananu ing Dios, o tala ing Dios. E ta pa magsalitang tapus. E ta pa man dimdam, e ta pa man ikit, nanu talaga ing buri nang sabian ning Dios kekatamu. Balu yu pu, atin kung kakaluguran, kayabe neng bale ing katuangan na. Balaku mamroblema ya, anyang ining katuangan na, mika Alzheimer's disease ya. Abay, lalu yang mesaya, anyang mika Alzheimer's disease ya ining katuangan na. Bakit, ngaku? Ay, ya mu ngana, balu mu, andat muli ku, aliwa ku personality kaya andat muli ku. Napun ngana, bala na, aku itang maglolo nang Hapon. O ining maglolo kung Hapon, pagsadya ya ngana. Nakadua na naman, aku itang bapa da. Uy, bapa yu, tsuy, lukluk kay, paluban ya. Na, minsan naman, aku itang kakaluguran nang maluat na nang ikit. Mialiwa ku pangatau kaya aldo-aldo king bie mi, ngana. Atin ku naman pung kakilalang miasawa, anggaman ngeni miyabe la. Ing sikretu da, Uling atin mung ating bayu karela. Parati lang manintun paralan, parati lang manintun nanumang pwedeng ibayu king bie ra. E la kontentong mamangan mu, matudtud mu, miyabe, alilip. Atin mung ating bayu paralan king bie ra. E la magsalitang tapus. Uling balu da, ing Dios, ya mu kabud pwedeng magsalita keng tutuking puntu na ning bie ra. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. O ini na ya mung raw. Tauling kuwentu. Minsan tubu ating metung a baing tau. Migsalita ya kang ingkung na ngana. Ingkung, ngana. Baing tau na ku. Manibat ngeni aku nang bala king bie ku. E mu ku pakialaman. Pakule keng violet at green ing buak ku. Pabusbus kung tingga kening balugbug ku ampong arung ku. Papintura kung tatu, mialiwang tutu king katawan ku. At manibat ngeni, e na Kiku ing lagyu ku, Kikay ing lagyu ku, ngana. Linawe neng ingkung na, kaybat sinagap ne, lokong bugok, nganang ingkung na kaya. Tandanan mu ini, ngana. Asabi mung matua na ka, istung ding mata mu atin nong pusu, at ing pusu mu atin neng mata. Aye. Pakaisipan ye pu ita. Asabi mung matua na ka, potang ing mata mu atin neng pusu, at potang ing pusu mu atin neng mata. Kanita mu asabing tune na kang dinagul. Atin ku pung kakaluguran, doktor ya man. Andat simba ya kanita kanaku ketang dati kung parokya. E ku balu, magbakal yang kutsara. Magbakal yang kutsara. Maski siguru no ya munta, magbakal yang kutsara. Apansin ke minsan, mengumbira kung mangan, keni kayu mangan tapa, magalmusal tapa, ngaku. Tambing ya mikiabe, at tambing neng linual ing kutsara, no? Ever ready ku, amu, ining kutsara ku, nga. Maranu yang diling mengan kekami, uling atin yang kutsara. Atin kung abasang kuwentu kanita, atin kakaluguran. Mete ning kakaluguran, no? Anyang libing de, magtaka ya. Pepatalnan deng kutsarita keng gamat na. Maralas deng mamamate, neng kai patalnan dong cellphone. O ta kanu mie yang pasibayu, maus nya mu. Neng kai padalan dong pera, reng Intsik, baya kanung ating pamasahe king pamaglakbe. Balamu, mangailangan ya pang pamasahe kani. Ima ku nyang mete, petalan deng rosaryo. Papapatad de, bayu de libing, kinua neng wali ku, at ne kasanting ing rosaryo, petad ne, ali ne, binulsa ne. Tama kanyan? O, ining tau ngeni, anyang libing de, pepagbakalan deng kutsarita. Magtaka ya, bakit ngana? Migkuwentu la ring anak na nining mete. Kasi pu ngana i tatang mi anyang mabie ya, parati yang manyalikut kutsarita. E yu balu ngana, pota atin ya pang palual bayung putahe ing migtau. So potang makipangan la, ing migtau, apag na ing tau na. O kay balamu yari na, kaybat ali pa pala. Datang pa ing dessert, mas manyaman a dessert. Tambing yang makasadya, atin kung kutsarita ngana. O nung ala nang dessert, atin yang kutsarita, uli ne, souvenir. E ko magsalitang tapus. Do not be predictable. Uling ing Dios, atin yang ating sorpresa para kekatamu king bie tamu. You'll never know. It is not yet the end. Para ing Dios, para karing malugud kaya, atin yang ating sorpresa para kekatamu. Amen. Ipasiag ta ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengaglikung upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da me ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ngeni king Dios ding panalangin tamu, nga tamung maus kaya, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Itangan pu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para king Santa Iglesia, ban e tala mu lulugaran ding kalulu at pagmasabalan, nune bagkus magsalita tamung mitmung tetagan, potang madadakurak la. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing talaturu king kasalpantayanan, ding pari, madre, katekista, maestra, ing ila mismu makiramdam la king amanu ning Dios, at ilipat da iting mitmung kapanaligan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing kalulu, ding masakit at ating kapansanan, ban karela akilala taya at matulang tanggapan ing magdusang Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing maklak at bulag, karing aliwang tau, at king karelang lugud at pamangailangan, mibuklat la sana ding mata ra't balugbug karing pibandian ning lugud at pamandake karing kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Pablo ampo i Rosario Canlas, Tony at Lai Santiago, Junior at Winnie Santiago. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Jeng Aquino, Esther Beltran, Gabriel Ian de la Cruz, Jasmine Irish Dizon, Maycon David, Death Pangilinan, Angelo Alipio, Angelina David, Joanna Rain Mendoza, Mary Nicole Carreon, Eloisa Marie Pablo, Erwin Sumbilio. At para pu karing kapatad tamung masakit, Rogelio San Diego, ampo i Ronald Dabu, para pu karing kaladua ra ri Lorenzo Gozum, Jaime Eligio, Sherwin Calbang, at para pu karing Barangay San Nicolas, ding karelang kayanakan, at ding karelang opisyalis. At para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, ding sarili tang intensyon, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, e mu ke sana paburen makasara king kekang grasya, nune pabustan mung ibuklat mu ke pusu at panimanman king dakal mung paralan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kapayapan, mananu na sanang ing daun mi pagdala na keng tune kapanyamban at pamisasanmetung kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik kilub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kababaluan, megumpisa na pu ing atlung aldong novena ampong misa para kang Virgen de los Remedios na ing fiesta na ngening daratang a Miyerkules, September 8. Kayagnan ne pu ning pagnovena tamu i San Nicolas de Tolentino, ken pung September 10 ing kayang kafiestan. Kaybat isunud ya ini ing Birhen Dolorosa, ken naman September 15 ing kayang kafiestan. Buri tala pung i-greet, masayang kebaitan deng aduang balamu meging haligi na ning parokya, i Doktora Leleng Santiago, birthday na pu napun, ampo i Dang Telu Mendoza, ngeni pung aldo ing kayang kebaitan. Masayang kebaitan pu karelang adua. At so, ing misa tamu pu anggang 15 kanyan, king 15, bala la pung gatpanapun. 5:30 ning gatpanapun, ala pa mung misang abak, uling pin magnovena tamu kareting santu tamu. So, balang 5:30, anggang pung bukas Lunes, Martes mu naman, 5:30 ning gatpanapun ing misa pu. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Panalangin tala pu ring sablang masakit tamu, lalung-lalu na ring kamag-anak, kakaluguran, mituran COVID. Para karela ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment, bukas ya mu pu, bukas ya ing assignment. Inulu ne ning Ginu ing metung a pipi, e makapagsalita. So, ining simpli tamung assignment bukas, bawal pa mu ing magsalita bukas. Mengari tang pipi. Okay? Ita mu pu, salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.